Halo semua. Jadi ini baru-baru ini hampir terbakar nih, karena Hitachi itu rawan bakar ya. Dia memicu api karena terlalu panas. Memang Hitachi ini pemanas, jadi memang sering lah Hitachi itu kebakaran, apalagi kalau dia kerjanya di bawah sawit. Jadi kelepaian sawit yang kering itu kalau masuk mesin itu pasti lama-lama hidup jadi api, dia jadi bara. Bagian bekas-bekas minyak oli pasti campur aduk lah. Jadi kami ngakalinya beli jaring yang agak rapat lah. Jadi kami nutupi mesin sama knalpotnya juga. Jadi udah kami pakai kayak gini nih, agak aman, nggak, alatnya juga nggak panas-panas. Oh, baru nang kayak ujungan. Oh, ibu kusudi.